Tuisun ah mitthli tlak, riahsiatnak, pumṭhennak, ṭahnak karlak ah a hmin in a phu in hnem khawm sau thei dingah caan ṭha caan sunglawi in pe thothotu kan Pathian sunglawi si ko seh. Tuisun ah kan ton ding le kan par ih thleng ding ih a ruah khal in kan ruah sin ngam lomi kan rawngbawlpi le nai zet ih Pathian hna kan ṭuanpi, kan duhdawt zetmi le kan rinsan zetmi Pa John Nai Lian Thang Sakta pa in mual in liamsannak ruangah a tikcu caan netabik kan hmang a si. Tuisun ah hin thinlung hin thutin tian a dap ih pumpak in siseh, kawhhran in siseh, Sakta pa hi kan ui zet. Hitawkah kawhhran siseh, nupi le fanau le sung le kua zate khal a sang bikmi tuarpinak thawn kan lo tuarpi a si ti kha hi hmun in a hmaisa kan sim ka duh. Hi tuisun ah a tikcu caan netabik ah ka ruah ban lo zetin khuasung kawhhran le khuaitu in Pathian thu thawn caan netabik forhfial lonak caan hmang dingah in bauh ti kha hin ka diriam zet ti kha hi caan netabik hmannak ah hi caan ka hmang ngai ka lungawi zet ti khal kha kan sim ka duh ih thu le hla hi thuhmai khuai tawite ka von nei ding ih a sermon sung lawngte ah cun saupi caan ka hmang lo ding. Sakta pa hi Malaysia kan ra thlen hnuah hin pumpak in LCF thlazar hnuai ah nai zetin Pathian hna ṭuan tlang kan sinak si hin kan thei aw ih, hi Pathian a duhdawt zia le kawhhran a duhdawt zia hi tuisun ah hin ka thinlung a tum bikmi si. Hi kawhhran a dinsuahnak hrangah siseh, Pathian in a hmanmi a si. Cule LCF in UN khawmpi ti vek thlarau lam ih rawl kan rak khawm, kan rak kil khawm caan, kan tawlawk khawm caan kha kan mitthlam in tuisun ah a lang a si. Mi hleice zet, mi tihlim thei zet, kawhhran duhdawt zet, miphun duhdawt zet le Pathian hnaṭuantu mi ngai zet tu si. MCCA ah tiin, FPM, FR ah tiin, taksa dan ah, thlarau dan ah kan miphun pawi pehpar aw ih hna kan von ṭuan tlang vivo ih nai sinsin ih ka von theih vivo tikah tuisun ah hin sang zetin ka thinlung ah hin upatnak ka pe ih tuisun ah hin a hnen ihsi hin zir ding taktak thuanthu mawi thuanthu ropi zet in tang ta ih ka thei. Cule tuisun caan khal ah hin Pathian thu dang ciamco von forh aw kha hi ka thinlung a lang lo. Sakta pa ih a ton tehmi le amai nun ka hmuh le ka ruahnak si hin thuanthu mawi neitu timi thupi ah hmang takhat in kan zaten tuisun ah amah uitu a innsang tein kan zate in kan khualtlawnnak leilam ah hin lai kan sak bangin kan duh maw kan duh lo maw hi lei kan suahsan ding a lang te sung kan si. Asinain ziangvek thuanthu ha kan ngah ve ding. Tuisun ah hin Sakta pa cun kum 53 mi si, kum no tein mual in liamsan nain midang thinlung ah ziangti vekin a um ti ka thei lo nain kei ka thinlung ah hin cun ring zetin ka dam sung hmuahhmuah dah in thuanthu mawi a ngan si ti hi tuisun ah hin ka sim ka duh. Curuangah kan zate in hi amah thlahnak bual ah Pathian thu thawi kan ruah dingah kanmah le kanmah kan check awk ding ka duhmi cu ziangvek thuanthu ha kan ngan ve ding, thuanthu mawi neitu kan si pei maw, ziang thuanthu ha kan tam ta ve ding timi kha tuisun ah thupi ah i von tarlang ka duhmi si. I mitui Baibal bung cang kan ron siarmi ah Pathian thu ah ka hong lut rih lo ding i, zohman kanmah ih hrang lawngah kan nung lo, zohman kanmah ih hrang lawngah kan thi lo. Kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ih hrangah kan nung, Bawipa ih hrangah kan thi, Bawipa ih ta kan si, tiah Paul in Rom khua ih zumtu pawl hnenah hin a rak ti. Tuisun ni khalah hin hi thu cekci hi Sakta pa hin a kai ngah a si tin ka thei si. Thuanthu mawi neih timi, thuanthu mawi ngan suah timi hi thil har zet a si. Sihmanhsehla, cumi ngan suak thei ding hin Pathian kan zumnak le Pathian thu kan duhnak parah hin tampi a rak ṭhum aw si. Ka nun ah siseh, ka thi ah siseh, Bawipa ih ta ka si ti fiangte ih kan theih a si ahhin cun kan nun san ziang ha ti kha kan von thei fiang ding e. Cumi in kan nunnak kha caan rei deuh kan awh maw, caan tawite sung Pathian caan in pe a si khal len diriam takin Pathian sunlawinak thang le a kawhhran kha kan nung ah a lang. Bible sung hi ka rak bi ih ka rak ruat nasa ih caan sunglawi in vau ti ka theih than. Bible sungah hin Pathian mi hman ropi zetzet tam tak an um ih cumi lakah an zaten tui Bible in an khummi tla cu mual in liamsan thluh tak cu an si. Job bung 14 cang 1, cang 2, cang 3 kan zoh si len nunau sungsuak minung kan nun a tawk tuk buainak in kan khat. Pangpar phenthang bangtuk kan si, rei kan daih lo a ti. A si ngaingai a si. Kan duh maw, kan duh lo ah maw, kan hmaiah in hmuaktu cu thihnak a si. Hi leilung tlunah hin khual tlawng men kan si. Amah lawngte cu kan thih tikah hin ziangti vekin kan thi timi kha tuisun vek tikcu caan ah hin thinlung thukte ih pastor in siseh, khuahar hnen in kan ra suah caan ah thu kan ruah ṭheumi thusuhnak thinlung ah a um. Thupuan bung 14 cang 13nak kan zoh si le aw pakhat in hiti in sim a ti. Pathian zum cingte a thimi pawl cu mi thluasuak an si. Hi leilung tlun ih an ṭuan khungharnak hmuahhmuah in an cawl ding ih, hi lei an dam sung ih an ṭuanmi in a thlun ding a ti. Ka von rel duhmi cekci cu mi ropi tam tak zumnak ah mi hrat khawkheng Bible ah kan hmuhmi an um ih, cu pawl an liam thluh si. Cumi lak a si in thuanthu mawi a neitu tizur zoten ka run tarlang ding ih, culen ka caan ka run hau ding. Pakhatnak ah sim ka duhmi cu Joseph. Joseph ti na thinlung ih a rung lang le ve ten Bible ah na nunnak ah ziang si rung langmi um? A langmi tam tak lakah kei ka nunnak a rung langmi cu Pathian duhdawtnak ruangah sual a tlansan ngamtu ka thinlung ah a lo. Remcang zetin sual tuah, a sual a tuah thei, a duhduh in a nung thei ko nain Pathian ṭihzahnak ruangah sual a tlansan ngamtu thuanthu mawi zet a lang. Cu sin Moses hruaitu ropi em em a si. A nunah sim le rel ding tampi a ummi lak a si in Pathian in a khaisan in thaw a suah tikah hin amah ih thisen zompi rori a u Aaron le a farnu Miriam rori hman in amah ih hnen lawngah Pathian a phuang suak aw lo pi. Kannih hnen khalah Pathian a phuang suak aw thotho si sian te. Cu cing khal cun a u le a nau tlunah hin lungput sia hi nei lo lawlaw Pathian sawn riangri in a nun kha a zoh ih mak hi a ti tuk lawmmam ih Aaron le Miriam le Moses kha a ko ih Pathian in a ṭanzia langternak ah Miriam kha phar a kaihter ih asinain cu cing khal cun na si si in si ka maw ti cuang lo. Pathian hnenah thla a camsak lai a camsak. Moses kan zoh a si len tangdornak thaw in thuanthu mawi zet a dam suak khan a ngan khum ve. Daniel kum 13, kum 14 hrawng si in Jerusalem ihsin hmuh dah lonak, theih dah lonak, Pathian nung biatu pawl um lonak hmunah Babylon ah sal ih hruai an si. Zohman cawmtu, kiltu ṭhiṭha an nei lo. Cu lai ah hin hnaṭuan sang zet dinhmun pek a si. Siangpahrang inn sungah zu thawthaw, sa thawthaw ei le in in duhtawk in cel aw thei a si ko nain Pathian a duhdawtnak le a ṭihzahnak ruangah cui zu le sa thiang lomi pawl thaw in a nunnak kha tiborhbah lo dingin a thiarfihlim aw kan hmu lai. Daniel kan zoh a si len a nunnak ah Pathian duhdawtnak ruangah, Pathian ṭihzahnak ruangah, Pathian upatnak ruangah a nunnak rori kha Pathian hrangah serh thianghlim aw in thuanthu mawi zet a ngan. Sim ding rel ding tampi Bible sungah a um. Daniel le a rualpi pawl khal kha kan zoh a si len Pathian riahsiatter ih Pathian duh lo zawng ih nun hnakin an nun thap in meisa sungah kan kangral thluh ko ding tiin an nunnak rori in Pathian an hril ih mangbangza in Bawipa ih runnak thil cang keel lo, meisa thil ti theinak khal in an nun tham ban lo in Pathian a run suak si. Pathian sunglawi sin ko seh. Zumnak ih rak feh hmaisa kan pa pawl, Bible ih a nganmi pawl hi a mak. Minung lam dan ah fimnak, thiamnak, thil ti theinak, degree mak tarai an khat ti a si dah lo. Asinain midang thawn bang lo ih danglam kap ih an nun a tuahtu cu ziang kha ti si len Pathian hrangah a nung timi le Pathian an ṭihzahnak le an duhdawtnak a rak si ringring. Ih kan hmaisan ah ka rung lut ding ih kan theih ve man cin ah Billy Graham hi leilung tlun ah Pathian hnaṭuantu lakah mi ropi em em a si. February ni 21, 2018 ah khan kum 99 upa si in hi leilung tlun a suahsan ih leilung tlun ram 185 ih mipum billion, mipum million 200 hnen rori ah Thuthang Ṭha a sim suaknak tu si. A nunnak kha a thih le vete khan leilung tlun ih magazine hmuahhmuah zumtu, zum lotu ram tin a luah khat. Pathian nung theitu in, Pathian nung thei lotu in upatnak nasa tak in an pe. Keimah rori khal in video ka zoh leuhleuh, ca phunphun an nganmi pawl ka zoh leuhleuh. Cutawkah ziang ruangah lawmmam saw hiti lawmmam ih Billy Graham hi leilung tlun in a uinak le leilung tlun in a upatnak ti hi ka von sim saw ih thil tampi rel dingmi lakah ka hmuh fengmi pakhat cu anih kha a nunnak taktak in ka von ti men pei. Ziaza ṭhatnak le mawinak le thianghlimnak thawn leilung tlun ah Pathian a rak rian suaktu a si. Billy Graham hi uar a um em emnak cu nunau mipatnak sum le pai thu ah siseh, hminsiatnak nei loin a tikcu caan neta tiang kha cutiin thuanthu a ngantu a si. Amah a timi cu hitin a rak ṭong suak dah ih, lennak na hlauh a si len zianghman na hlauh hrih lo. Lennak na sung a si len zianghman na sung ngaingai hrih lo, a tinak. Cu sin a sim pehmi cu na harhdamnak na hlauh, na sung a si khal len thil hrekkhat lawng na sung a ti. Asinain na nungcang ziaza na sung, na hlauh, nungcang ziaza na nei lo a si ahcun ziang hmuahhmuah na sung thluh, tiah a ti. Hi Pathian mi hman ropi thotho leilung tlun khal ih kan theih lar zetmi Rick Warren in Christian Today ah leilung tlun ih magazine lar zet le website lar zet ah ka nun in cia neh biktu thuhla cu hitin a si a ti. A rung ngan ih Billy Graham ih thuhla a rak si. Hitin anih cun a ti, ka bulpak nun in cia nehtu bik in in cia neh dan hi a thusim thiamnak ihsin a si lo, amah ih sinak sawn in a si. Billy Graham in in cia neh tuk ih a thusim thiamnak a si lo, amah ih a nun, amah ih a sinak sawn in a si, tiah a upatnak ah a rak ngan suak. Tuisun caan khal ah hin pangngai thu thawi pehpar in run khang ka duh ih, tunaite ah hitawk ah MCC in meeting kan nei ih, ka mitthlam tein ka rak suai, in telpi thei lo, hai sin rak cak vak lo zo ka rak si. A kim lo ih ka thinlung hi a rak ram. A neta bik ih caan kan hman khawm kha ka theih sual lo len FCC thla kan cam a si lo. LCF ihsin tuah MCCA a tiin Malaysia a um sunte ṭhenṭhek tham kan um lo. Nannih kannih ti bul thei kan um lo. Khrih ah kan ṭuan tlang theinak ah kan kawhhran hmin a dangdang a si hmanah kan fun khawm a pei uh tiin kan fun khawm ih cumi cun kan mipi hrangah in thum khat ah voi hnih thlacamnak kan nei. Thungai thlak in saya le hruaitu pawl kan suak thei. Caan kan hman tlang neta bik ih a thusimmi le a ṭongmi kha, a action kha ka thinlung ah a tang reng. Cumi cu ziangha ti si len, teti khannak le hitiin kawhhran thlacam thupi tarlannak tete kha simnak dilnak caan kan von on ih, cutawk ih a simmi cu a kaa ihsi a suak tam bik cu siherhnak ruangah a hnaṭuannak hmunah siseh, cu ihsin amah ih a siherhnak hmunah pastor a si hran lo. Tui dinhmun ah kawhhran upa a si ko nain a tlin tawk tein a siherh tuk ruangah an hnenah rundamnak thuthang ṭha a si. Patling ṭha rori mitthli suk theih lo in sual ruang ih si lo, mi hmuhsuam nautat ruang khal a si lo. Mi hlo duhdawtnak le siherhnak ruangah a mitthli suk theih lo in a tlaktertu hi Pa Nai Bawi Thang a si. Taksa dan ahcun von rel ding ciamco ka thei lo. Tuisun ni ah hin pastor pakhat dinhmun in i caan len si tu le tuisun ni khalah hin kan ram mipi le kawhhran in kan ṭulmi hi taksa dan ih mi thiam zet, mi fit zet lawng an si lo. Bawipa, na cangvaihnak kan ṭul a si. Mi hlo duhdawttu Pathian hrangah, kawhhran hrangah tikcu le caan zate hmang theitu tuisun ni ah hin Pathian in kawhhran ah tuisun ni ah hin a hawl ding si. Pathian duh zettu khal a ni le tikcu caan a rung thlen tikah hin cun kan kai tak hi lo. Hla kan sak bangtuk khan Sir Khrih in thuhla in hon sim ih, Tuahsung pastor in thuhla in hon sim ih crusade nei laifang a si. Cule veten crusade-nak hmun khalah biakinn pi rori khan emergency in minung lam dan ahcun rak kir sal sehla dam sehla ti kan duh tuk ih kan siam thul thlau lo ih emergency thu kan than aw ih thla hi kan cam, inn khalah thla kan cam nasa zetin Bawipa, rem na ti si ahhin cun dam verver in ron hruai kir sal hram uh. Kan siam thul thlau lo ih nasa zetin thla kan cam. Asinain Pathian ih program kan kai thei lo ih Bawipa in a leilung tlun ih a khualtlawnnak a hnaṭuan ṭheh a ti si ding. Anih cu tu ah natnak a um nawn lonak hmunah kan tum Pathian hnenah hahdam tein kan dil rero ko nain in peksan a si. Baibal ah Pathian mi ropi zetzet cun Pathian duhdawtnak ruangah kan thih ah siseh, kan nun ah siseh, Bawipa ih ta kan si ti theih fiang in a thupi dingmi thupiter taktak in thuanthu mawi zet an ngan ih tuisun ah Upa John Nai Lian Thang khal hin Pathian duhdawtnak le mi hlo duhdawtnak thawn thuanthu mawi zet an ngan ve. Asinain annih pawl cu an liam zo si. Atu hi nang le kei kan caan si. Ziangtik tiang Pathian in caan ṭha in om ding ti kan thei lo. Pathian in caan ṭha in pekmi sungah nang le kei khal hi a rak feh hmaisatu zumtu u le nau pawl vekin Pathian hrangah thuanthu mawi zet, thuanthu ṭha zet ngan dingin a thar in tuisun ah hin hi thihnak hmang hin kan timtuah kei uh ti hi kan zate ka lo sawm a si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Amen.